Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di nos tur. Ami Renisca Mutuel realmente ta un sumo plaser pa mi ta huntu ku bo den esun ratu ora aki den e siguiente edishon ku nos topiko asina interesante. Awe nos topiko ta pa bebe moderá. E ta benefisioso? Den nos edishon promé, nos a papia asina amplio tokante ki benefisio tin si bo ta bebe alkohòl òf nò. Pero awe den e edishon aki nos lo ban amplia kòrtiku asina. Despues ku nos sa detayadamente ki influensia alkohòl tin, e otro un parti, si bebe moderá e ta benefisioso òf e no ta benefisioso. Mi ta bai un break y djis nos stay back hunto cu bo cu bo programa Prioridad. Hey! Bo tabata sa cu e consumo di alcohol ta causa di morto pa mas di tres miyon hende rond mundu? Pues hey, busca bo prioridad pa bo sa mas tocante alcohol y su efectonan. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Asina mes, manera bo a mira den e break, bo ta tende ku mas ku tres miyon hende ta muri a konsekuensia di alkohòl. Pero tòg bo ta tende ku hendenan ta bisa bo, Ah, nò, mi por bebe moderá òf mi por bebe, nò, bebe hopi ta e kos ku ta hasi e malu, pero bebe un tiki no ta hasi malu. De paso bo ta tende asta, Mi mester bebe pa mi por biba largu pasobra ta sientífikamente probá. Awor kiko tin den tur esaki? Bèrdat! I awe, den e edishon aki nos ta ban amplia riba esaki ku bo revista Prioridat. Si bo ke sa kon bo por risibí bo revista Prioridat, ta un manera masha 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 fásil mes bo por risibí esaki. Bo tin ku simplemente subi e página di Facebook page Prioridat Curaçao, anto bo ta klik riba e boton ku ta bisa Get Quote, anto e ora riba e página ta habri ku bo por inskribí bo mes pa bo por risibí bo prioridat. Bo por supskribí den diferente pakete. Eigenlijk aktualmente nos tin dos pakete riba nos riba nos Facebook page ku bo por supskribí p'e. Unu ta binti kuater florin pa aña, anto e otro ta 36 florin pa aña. Mi ta gusta enfatisá riba e pida pa aña pasobra hopi bia hende tin tendensia di pensa ku ah no ta pa a ta pa luna òf no ta pa kuartal. No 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 no, pa solamente 24 florin pa aña durante henter aña bo ta risibí bo revista te den bo kas. Kon pa kuantu revista bo ta risibí? Bo ta risibí den e pakete di 24 florin seis revista pa kuartal. Un pa bo, e otro pa bo kompartí. Dikon e otro pa bo kompartí? Pasobra e informashon ta demasiado bon pa bo tene pa bo so. Anto ora ku bo tin ku bai kompartí, nunka bo por kompartí tur lokual ku bo a lesa pasobra e revista ta basta amplio. Anto e tempu hopi bia manera nos ta bai awe den den mundu aki, mira aki, Tempu ta oro. Dus e tempu bo bai para splika detayadamente tur lokual ku bo a lesa, praktikamente no t'ei. Ta muchu mas fásil pa bo djis duna e otro, e hende ku bo ta deseá e revista, pa e tambe les'é, anto bosan ta kompartí. Awor, nos tin e otro pakete tambe ku ta 36 florin pa aña. Awor, den esaki bo ta haña nuebe revista pa kuartal. Un pa bo, Dos pa bo regalá. Kermen bo ta haña di aprel tres, mei tres, yüni tres. Kermen esun pa bo regalá, anto dos, no, sí, esun pa abo lesa, sòri, anto dos pa bo regalá. Esei ta ora bo ke regalá mas hende. Anto naturalmente bo por sigui supskribí mas tantu. Pero esei ta e package ku nos tin aktualmente. Anto e revista. E ta bini na diferente idioma. Kermen por tabata bisa, Bon ke lesa papiamentu. Òf bo tin un hende ku bo ke regalá, pero e no por lesa papiamentu. E ta lesa spañó òf ingles. Òf un hende ku ta franses. Nos tine na e idiomanan ei tambe disponibel. Kermen e revista ta bini na spañó, ingles, franses i papiamentu. Kier men ki mas bo ta deseá? Simplemente bo tin ku suskribí, suskribí tambe na e idioma ku bo ta deseá, anto bo tin e revista no pa bo so, pero pa bo por regalá. I abo ku ta skuchando nos promé bia, bo ta puntrando kiko e revista Prioridat aki ta enserá. E revista Prioridat ta un revista religioso i edukativo i ku ta yuda bo superá opstákulonan personal den bo bida. Aparte di superá opstákulonan personal den bo bida, e ta yuda bo tambe pa bo tin un mehor salú. E ta yuda bo tambe motivá bo mes. Ora bo sa bo ta sinti bo un tiki down asina, e tin partinan den dje ku ta yuda bo motivá bo mes. Dus e ta yuda bo superá opstákulonan personal. E parti religioso, e ta siña bo konosé Hesus un tiki mas djaserka, mas di lokual ku bo konosé kaba. Anto tur luna e tin un tópiko ku e ta amplia riba dje. Anto asta ta papia por ehèmpel di e maravianan di Dios, manera den e luna di den e luna di. Mei aki nos tópiko ta alkohòl. Anto den e parti akinan bo ta mira den Dios su maravianan e ta papia ku bo di e asombro di e kas di araña. Ora bo lesa e historia di e asombroso kas di araña aki no, bo ta saka historianan no ku ta duna bo lès di bida ku ta hasi un kambio sigur sigur den bo bida. Aparte di esei, e ta duna bo tambe e palabranan ku ta hasi kurason kontentu. E ta bisa bo, Un bunita defensa di hende muhé den un sosiedat. Kermen tin tópikonan den tur ángulo. Dus e no ta papia di tópiko religioso so, pero e ta papia tambe den e tópikonan edukativo. I awe nos ta ban para ketu riba e parti di salú. Durante henter e luna di mei e tópiko ta alkohòl. Ke men nos ta ban papia riba e parti di salú. Anto mi ta gusta un parti na página ocho ke ta papia di e awa di bida. Ki importansha awa tin den nos bida? Pero manera semper bo a kustumbrá ku den nos programa semper huntu ku mi mi tin un hende pa nos desaroyá e tema huntu kuné. I awe nos tin nos Eric Grep huntu ku nos. Eric Grep tin huntu ku nos awe un biaha mas den e edishon pa nos kontinuá ku nos tópiko di si bebe ta moderá òf nò. Asina mes. Nos mester bebe moderá, Eric? Aba nos ta bai tende. Na final dje programa nos televidentenan lo sa si nos bebe mester bebe moderá òf nò. Òf nò. Awor Eric, promé ku nos ban den e parti di bebe moderá aki, na página ocho ta splika bo e importansha di awa. Manera nos ta bisa. Nos prioridat ta papia di tur ángulo. Ey mal nos kuminsá papia di e alkohòl, nos a nos no por bai bèk den e parti dje awa aki. Dus ta p'esei promé ku nos ban den e pida aki, mi kier djis highlight riba dje. Anto naturalmente abo televidente mester buska bo revista pa bo sigui profundisá den dje. Pasobra den esun ora ku nos ta huntu aki nos no por bai den tur kos. Dus no a keda bo nada otro di buska bo revista Prioridat. Eric, bo sa, ora m'a lesa akinan na página ocho e importansha di awa, no? Bo sa ku m'a para hopi ketu, no? Sigur, sigur. Bo sa, nos tin tendensia, ounke nos ta biba den un pais tropis, kalor, manera Kòrsou ta fala, den e époka ku nos ta awor aki, di mei bai ku e ougùstus, mira ki warda bo kurpa. Un kalor sofokante. Anto nos tin e tendensia di en bes di bebe awa, Eric, nos di bebe limonada. Of nos ta dal juice. Tipo di cosnan asina anto bo sa bo ta dal e friu friu asina aki pasobra bo ka meen esey ta calma bo sed. Pero. Ora bo les'é aki den e ta bisa bo cu eigenlijk ta daño bo ta haci bo curpa asini. Exactamente. Mira aki likido no ta awa. Of a bisa un likido. Awa ta un líkido, pero no tur líkido ta awa. Awor nos kurpa ta konsistí di kiko? Di. Sí, aki den den e parti kinan. Te ku 70%, 75% di awa. Sí, sí. Aki den ta bisa bo 75% di nos kurpa, 93% di e sanger, 50% di nos wesonan i 75% di e selebro. Ta awa. Eksaktamente. Kende bo imaginá bo, nos ta biba den un lugá ku ta asina kalor, kaminda hopi líkido ta wòrdu saká for di nos kurpa, bo tin ku yen'é bèk. Anto e otro líkidonan ku nos ta bebe, lechi, juice, limonada, Te, te, kòfi, kòfi. Ta baha nos set. E ta parse ku e ta baha bo set, pero e no ta asina realmente. Ya pues anto bo ta haña un set pa bebe si, pero bo ta bebe kos ei bo ta e e e e seku den bo garganta ta kita, pero e kurpa ta keda ku set. Si. Anto ora e set ku nos ta nos ta sinti den nos garganta no ta e mesun set ku e kurpa ta sinti. Anto bo sa kiko mi a para ketu na dje tambe mi ta gusta e pida aki ke ta bisa ku hopi bia nos tin tendensia di sinti ku ta na momento ku nos tin set nos mester bebe awa pero e realidat ta ku bo mester ta gewoon wèg bebe e awa regular. Regular for di mainta ke mi tin tin sugerensianan bon ku tin ku ta bisa ku ta sugerí pa bebe awa na sierto momento di dia. Bijvoorbeeld nan ta bisa mainta bebe un of dos glas di awa promé ku tur kos, ya. I nan kaba bo tin un porsentahe sólido di tur e awa ku bo tin ku bebe pa dia. Anto bo tin henter e dia pa bebe sobrá awa. Nan ta bisa tambe anochi promé ku bai drumi sigur un dos ora promé no bebe muchu awa pasobra e ta por stroba bo di drumi. So bo ta haña urina bo tin ku lanta. Un otro kos ta, anto ta algu ku bo a menshoná awor, e awa bon friu. E ta baha dushi, no? E ta baha dushi, pero ki ta hasi, e ta pa e hendenan ku ta kanta, e ta daña bo stèm. Pero den otro parti ku e ta bisa e ta malo bo kurason. Awa friu ta malo bo kurason, awa Si, ijs foral ijs ei. foral anochi ora bo ta bai drumi. Ya bo ta bo tin tantu porsentahe mas risiko ku bo ta haña un of ander ataka na bo kurason pa motibu ku bo dal e awa friu. Tin sierto hendenan den nos kultura ta biba kinanan ku ta ku a bin di otro kultura, otro pais, anto bini nan ta bisa ata nan ta kome tambe pero nos no ta mira ku nan ta ta bira mas gordo. Nan peso ta oumentá sigur sigur. No, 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 no. Un sierto grupo no ta oumentá. Nan peso no ta oumentá? No, sierto, tin un sierto kultura ku ta biba den nos pais, ku mi no ke menshoná asina, pero nan ta kome. Nan ta kome bebe, anto nan no ta bira gordo. Pero komin, nan ora nan kabe kome, nan ta bebe un kos kayente su tras. Un te natural, nan ta yama te berde bijvoorbeeld, òf un te di kualke yerba. Nan ta bebe kayente despues di kuminda. Pakiko? Kuminda tin vèt den dje. Bo kome vèt, dal un kos friu su tras, ke bo ta hasi ku e vèt? Bo ta stòl e, e ta keda pegá, e ta pega den bo tripanan tur kaminda. Ora bo bebe kos kayente, e ta juist yuda pa lòs e vèt pa e sali. E ta sinta pida kosnan chikitu ku nos por hasi uso di dje. Pa nos salud ta hopi mas hopi mas mihó i nos kalidat di bida ta hopi mas mihó tambe. Sigur sigur. Anto akinan bo sa promé ku bai den e pida aki e pida ku bo a bisa Eric ta sumamente importante. Pasobra bèrdat nos kultura ta ku ora bo kabe kome bo kuminda bo tin ku dar un glas di jus friu òf un glas di limonada friu si no e kos no ta bon. Anto despues su tras nos no ta sigui bai den dje pero despues su tras bo tin ku dal un bon tuchi. Ya bo tin ku dal un bon pida bolo òf bo tin ku dal e ice cream anto despues ku bo dal e bolo ainda bo tin ku bolbe bebe juice otras. Anto riba dje. Anto mayoria ta vèt i yen suku tambe. Anto riba dje nos tin e kustumber di kome bebe. Ke men Pareu si. Si, ke men vooral ata ki si bo ta dal un funchi aki ku piská na moda di papia bo mester tin bo juice banda di banda di bo einana. Bo dal dos tres kuchara dje kuminda. Bo dal un slòk. Dal un slòk. Anto nan tin ta bisa bo ku nan no por Come sin bebe. Anto einan ta bini berdad e aumento di peso, no? Pasobra ki ora bo curpa por haña chens di digerí e cuminda optimal. I e motibu pakiko hopi hende ta bisa, mi no ta bisa ku ta tur hende, pero un dje motibunan pakiko nan ta bisa ku nan no por kome sin ta bebiendo, ta pasobra nan no ta tuma e tempu pa kou sufisiente bia. Por lo tanto e ta bira mas difisil pa bo guli i hende ke mand'é abou. Ku ku e bibida. Pa mas fácil. Pa si. Pero bo kurpa Aunke bo ta kome un kos saludabel, kisas, pero bo kurpa no por hasi uso di dje, pasobra bo kurpa no por digerí pasobra e no ta bon di kou. E pidanan ta muchu grandi, anto e no por keda den bo sistema. Tin ora ora hendenan ku ta bai baño tin bia nan ta haña pida kuminda den nan pasobra nan no a kou. Si bo a kou, nunka e sushi por sali ku pidanan henter di kuminda ainda den dje. Pero si ku kou, anto no purba manda e kuminda abou ku algu di bebe. Si, tin ta dal nan kuchara di aros. Kou dos bia. Kiko? Anto mi ta puntra, kon bin? Abo tambe ta asina televidente. E kon bin? E gewoon Hinka e kuchá di aros den su boka tot e ora bo sa mi ta sinta wak. Si prome ku bo bira bo kara i el a guli kaba. El a guli e kaba di do ta bai den su boka. Ami no por komprende ku esei. Pero einan bo ta mira atrobe ku asta den e kosnan di mas chikitu ei e importansha di likido ta no. Pasobra den e revista ta splika bo ku kon bo por sa ku bo ta un hende ku bo kurpa ta hidratá sufisiente. E ta bai e periodidat ta spliká bo asina profundo ku asta ku ora bo ta yora, si awa di wowo no ta basha sufisiente, ta problema ku deshidritashon. Ami ta sa e pidi. Tin hende ku wowo seku tambe. Tin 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 ku ta bueno e awa no normal sin ta yora. Bo wowo ta kuminsá saka likido pa pa e wowo por habri sera. Si no si no e e karne ta plak riba e wowo. Anto tin hende ku tin problema kesei tambe. Tin un malesa bèrdat, pero hopi bia bo ta haña bo pasobra no tin sufisiente likido den e kurpa. Juist, juist. Anto kina ta splika bo tur e detayenan aki. Anto por ultimo pa nos por sigui, Eric, e ta bisa bo aki tambe ku hopi bia e, no hopi bia no, e ta splika bo ku e ta asina aki, ku tin bia ta hamber bo tin, No, ta mustra ku bo tin hamber pero eigenlijk ta set. Ke men e sensashon di set ku hamber ta meskos. Ke men ora ku bo no ta bebe likido sufisiente, bo no ta bebe sufisiente awa, bo ta haña e gana di kome. Si, bo ta sinti mas hamber, bo ta sinti. Supuestamente bo ta sinti hamber, pero eigenlijk no ta hamber bo tin, pero ta un glas di awa bo tin ku dal. Anto bo sa un biaha mi a bai tèst e kos ei, mi di, Mi ta sinti hamber, mi di, ma bon, pero mi a kapi kome, kon por ta ta hamber mi tin? Pero bo sa ku bebe glas di awa, el a stòp, no? El a bai. Anto e ta bisa bo, si bo ke baha di peso, kada un be ku bo sinti hamber, bebe un glas di awa. Pasobra si bo konta bo kumindanan, bo tin sufisiente nutriente, bo tin sufisiente karbohidrato, bo tin sufisiente proteina, bo tin sufisiente fibra, tur e kosnan ei. Ora bo midié e ta bon, pero bo ta sinti hamber. Bo ta bisa, ora bo ta kuminsá pensa, ah, ta un otro kos ta e problema. Anto esei ta sigur e un dje motibunan kardinal ku ora bo ta deshidratá, ku bo kurpa no ta bon hidratá, bo ta haña gana di kome mas. Sí. Anto ora bo keda haña, ora bo kuminsá kome, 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 mi televidentenan, e peso tambe ta oumentá. Konsekuensianan grave. Korekto. Aparte di konsekuensianan grave ku problema ku stoma, ku igra, ku tur e kosnan ku ta bini kuné pa falta di hidratashon, Bo peso ta oumentá tambe, kier men bebe sufisiente awa. I manera bo a menshoná, si bo ke sa mas detaye di e awa, bo tin ku buska bo revista Prioridat, pasobra den esun ratu aki nos no por bai den tur e detaye aki. Oke, nos ta bai un break kòrtiku asina i djis nos stay bèk ku e parti Bebe moderá E ta benefisioso? Nos ta bai un break i Jesus ta bek huntu ku bo ku bo programa Prioridat. Hey! Bo tabata sa ku e konsumo di alkohòl ta kousa di morto pa mas di tres mion hende rònt mundu? Pues hey, buska bo prioridat pa bo sa mas tokante alkohòl i su efektonan. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Asina mes, prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di nos tur. Oke, awor sí! Eric, despues ku nos a papia asina amplio di e importansha di awa i splika e telebidente ku ta importante pa e buska su revista, nos ta ban den e parti Bebe moderá ta benefisioso. Nos a splika hopi amplio den e promé edishon enkuanto di e síntomanan i e konsekuensianan ku alkohòl por trese. I asta nos a bai basta amplio ku e parti di kon un hende por biba no, bira alkohóliko gradualmente. Dus e no ta mará na edat, e no ta mará na kantidat, e ta mará ku simplemente awe bo bebe un kèlki, mañan bo bebe dos, otro aña bo bebe tres, asina e ta sigui, sigui, sigui bai. Awor. Tòg pa ta yabu ku e grupo ta bisa Eric basá riba estudionan ku a wòrdu hasi, ku eigenlik ta sientífikamente probá Eric, dus aki ta hasi e kos difísil. Estudionan ku a wòrdu hasi, ounke ta diferente estudio, dus tin e otro parti tambe, pero lesando bo ta bin mira ku tin estudionan ku a wòrdu hasi, por ehèmpel e ta menshoná akinan di e. di e dòkter aki, Emmanuel Rubin, e dòkter aki a publiká ku eigenlijk bebe moderá ta laga bo biba mas largu pasobra e ta fortalesé bo kurason. Kermès si bo ke biba largu, bo mester bebe moderá. Anto akuerdo ku e ku e estudio ku Rubin a hasi e ta bisa bo hendenan ku ta bebe alkohòl Dimas, nan tin e riesgo di muri trempan, dus biba ménos. E hendenan ku no ta bebe alkohòl, tambe nan kurason ta dura ménos ku esun ku ta bebe moderá. Dus práktikamente bo por konkluí den e estudio di Robin, si ami ku bo aki no ta bebe, nos tin ku kuminsá bebe pa nos kurason haña forsa, Eric. Ok. Pero tin hende ku ta kere den e kuento. No ta un estudio awor si ta diferente estudio. Awor ki ama ku e ehèmpel di Robin. Ok, si. Wak, no ta problema. Tin un splikashon pa tur kos. Splika nos. Mi ta wak, mi ta gradisí Dios ku mi ta tin oportunidat di studia na universidat na un nivel kaminda nos ta studia estadistika i na ingles ta yama research methods, maneranan kon pa hasi investigashon. Awor, bo por saka konklushonnan? Pues awor, meestal ora hendenan ta hasi un investigashon, promé nan nan tin un hipótesis. E pregunta aki ku nos ta hasi, bebe moderá ta benefisioso? Nan tin e pregunta ei, e vraagstelling, anto basá riba esei nan ta bai hasi nan investigashon. Awor depende kon bo hasié, bo por manipulá e e komo ta bisa e resultado di e investigashon ei. Anto mi ta puro pa bis'é den idioma fásil loke e artíkulo ta bisa. I i mi a tèst'e. Nos a hasi e mesun for di e mesun. Investigashon saka diferente resultado. So esei ta posibel. Wak. Pasobra nan ta diferente investigashonnan ta base. Sí, pero bo por saka diferente konklushon di tur e investigashonnan ei. Ke no nesesariamente e kos aki ta bèrdat. Pakiko? Nan a splika kinan ku e investigashon ei tabatin diferente faktor ku por influenshá e kantidat di aña ku un hende ta biba. Pakiko? Nan a wak si e hende ta bebe òf nò, òf a yega bebe. Si ta bon, normal. Pero tin un otro faktor i den ku ta bisa si e hende kon su estilo di bida ta, kon e ta biba. E ta biba pober Of e tin sierto standarte di bida. Esei tambe nan a conclui den un di e esvestigacionnan pasobra bo por bisa ta di loke ta haciendo pasobra por ta hende no a chance di cumpra alcohol optimal tampoco. No, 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 pero wak, e ta berdad cu si bo no tin e medio financiero pa bo por cumpra cuminda di calidad, pa bo no cuida bo curpa, cu door di bo pobresa bo tin mas stress. pa motibu di e parti ei. Por ta bo no tin mas strès ku tur otro hende, pero e parti ei ku bo tin bo problema finansiero ta kousa strès. Tur e kos ei, kome malu òf no no bon sufisiente, strès, etsetera, tristesa, preokupashon, tur e kosnan ei ta kousanan ku por kòrta un hende su bida. Sí. Sigur, foral stress, e ta mata bo na bida. Awor, pa colmo, e hendenan cu no a bebe ta juist esnan cu ta menos pudiente. Awor ta kico awor? Pakico nan nan bida ta mas cortico? Pasobra nan no a bebe? Of nan tin tur e otro rei di cosnan cu cu ta causa cu nan bida ta menos? E ta berdad. Bo ta un bon punto. Ke e kos ei nos tin ku tene bon bon na bista. Ke men sin ku bo bebe, faktornan otro di bida ta pone bo bida bira mas kòrtiku. Sí. Anto bo por saka konklushonnan Anto den e, anto den e estudio aki, diferente. Den e estudio aki, e kosnan no ta tuma na kuenta. Anto ora bo ta haña bo ku konklushonnan ku por ta, na ingles ta yama misleading. Misleid. Ya, nan ta misleid. Komo ta bisa? Nan ta. Distraí òf nan ta. Nan ta manda bo den un direkshon robes. Sí. Sí? E p'e ta tiki manipulativo tambe, a? Sí, sí, sí. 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 Pasobra un kaminda òf otro bo ta kuminsá pensa ku mi mester bebe. Pa e ta oke. Anto esun ku ta alkohóliko tambe tin su tin su prueba sientífiko pa e por bisa ku hey mi mester bebe. Dus eigenlijk pa esun ku no ta bebe e tin tendensia di hinka bo den kaminda ku bo tin ku bebe. Anto esun ku ta bebe ku awor ku ta bis'é ke tin ku laat lòs e ta bisa bo no juist nit mi no mester laat lòs pasobra mi mester di dje pa mi bebe. Awor e kos pió ta bin. Nan a tuma esnan ku ta bebe moderá, anto nan a bai wak kon ta bai ku nan. Sí. Anto ki ta resultá? Ku por lo ménos 8% di nan ta kai den alkoholismo. Sí. Ku nan ta bin kai den e grupo ku ta bebe dimas. Ke mende no tin nada, ke mende bo tin, bo tin sigur kasi un riba dies chèns ku si bo bebe moderá, bo ta bin kai den e grupo ku ta bai bebe dimas. Bo ta dispuesto tuma e risiko ei, Reniska? Ami no ke. No. E riesgo ei ami no ke tum'é. Mi ta preferá di purba saka mi mes for e pobresa tur e otro kosnan ei, pero sigur no usa alkohòl ku un chèns ku e por hinka mi den e grupo ku sigur nan bida ta mas kòrtiku ku tur pasobra nan a bebe dimas. Anto bo sa Eric, e puntonan ku bo a bisa aworati no, tòg mi ke para ketu na dje. E faktornan di bida ku ta hiba un hende ku no ta bebe alkohòl tòg na morto. Pero si bo no ta bo no ta bon ta e mesun faktornan ei ta hiba e hende na alkoholismo tambe. Dus e mesun faktor strès, e mesun faktor depreshon, e mesun faktornan di Pobresa, pero eigenlijk no ku pobresa ta hiba bo nan, e ta depende na bo karakter naturalmente si, e ta mará na bo dependensia den Dios, e ta mará na bo mindset, pero si nos wak e sèk sèk, e mesun, laat mi djis menshoná unu so ku eigenlijk ku tin yen konsekuensia kuné, e mesun strès ei ku ta kòrta bo bida, E stress ku ta bai den deep, esun ku ta bai profundo maligno ei, pasobra nos tur tin stress, ta komprendé mi bon. Pero ta e mesun stress ei ta hiba bo tambe pa bo bebe alkohòl ku ta laga bo kai den alkoholirismo. Wak, tene kuidou, nos tin ku tene kuidou ku esaki, nunka e ta hiba bo. E tin e tin tendensia di hinka bo den si. Dor di ku bo ta sintié, bo por sinti bo den e nesesidat pa bai bebe. Pa lubidá. Si. Korekto. Pero no ta e kos ei ta hiba bo, wak, Pasobra bo ta un desishon e kos ei ta. Sí, bèrdat. E ta un desishon. E ta un desishon. Pero e ta e drank ku bo ta yama kuné sí, Eric. Sí, Mi ta komprendé kiko bo ke mester. Anto kosnan papia den riba kaya, no? Sí. Ora, ey, bo ta triste, ay, ey, bin, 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 nos ta dal un, nos ta dal un bin aki, nos ta keda relax. Bo ta dal un tiki mariachi den banda, sí, mi ke. Ay, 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 bo ta. Anto ta ta ay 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 banda nan bo ta bebe bo kos bo ta yora tristesa bo ta bo ta kuminsá hari ay no ata koe kense kos aki ta. Bo a pasa un rato leuk gezellig. Bo bai drumi mainta bo ta lanta dolor di kabes anto e e problema no a bai anto den mañana e kos ta sigui bai anto e nan bo ta biha bo ku e dependensia. Si. Anto mesun kos e bebementu moderá. Tambe su su peliger ta e dependencia. Juist. Pasobra si bo tin cualke otro cos cu e ta pone bo lubida un tiki, despues bo ta ripara cu despues di par di tempo bo no por stop. Pasobra niun hende si no por prueba cu alcohol ta un necesidad basico di e ser humano. Esei ta berdad. Niun estudio no a comproba esei. Niun dokter no ta manda bo bebe. Nos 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 mester come, nos tin cu hala rosea, nos tin cu bebe awa, pero niun hende no por prueba cu nos mester bebe alcohol. Keme e no ta cay den e e e e macutu basico einan di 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 necesidad di hende humano. Anto e ora bo ta ya e e e estudionan y nan ta kai chikí. So nan a ignorá otro faktornan ku por influenshá nan konklushonnan. Ora bo ta hasi investigashonnan bo tin ku konsiderá tur e faktornan presente y no solamente e parti ku ta ku ta den bo vraagstelling. Ya, bo bisa alcohol, bebe alcohol ta bo ta ta bon, pero bo ta atende cu hende. Hende no ta un cos. Ya, hende tin hopi factor. Si bo no tene cuenta cu otro factornan, nan ta nan tene cuenta cu unda hendenan ta bini. Anto hopi di e estudionan no ta no ta studia hendenan over di henter nan bida. Nan ta wak Cuanto, despues di tanto aña, cuanto ta na bida ainda? Juist. Pero esey eigenlijk no ta bisa mucho tampoco. Pero pa ta no den mesa cientifico nan mes por a wak estudio pasobra tussentijd nan mes tambe por a muri. No, pero no, meestal, meestal e, e, e cosnan ta wordo documenta. Ke mende si un di e cientificonan no ta ey mas, un otro ta, ta pick up, pero e tin tur e, e datosnan si. Pero bo tin cu tene cuenta cu mas cos, bo no por tene cuenta cu e alcohol so. Juist. Pero aunke aunke nan ta wak e datos ei, pero nan no tin e persona en si ku nan a make mei den komienso di fin. E datos nan mes nan ta wak pa Sí, e pa e proba e e datos so, siensia. ta ta e sifras nan so nan ta wak. Korekto. An su salud tabata bon, sí. Awor kiko e si ta enserá? Eksakto. Bo no a papia ku e persona toender tijd promé pa bo sa si aba bini despues. Aha. Awor Eric, promé ku nos klausurá e pida aki, Tin un parti ku m'a haña un tiki chistoso ora m'a lesa segun e estudio di Robin. E ta bisa bo ku niun kaminda no ta publiká ku hende mester por bebe moderá, hende ku no, niun kaminda no ta publiká ku hende mester bebe moderá, pasobra nan tin tendensia, e hendenan ku ta ku ta kontra di e koi ta konsiderá e hendenan manera mucha chikí, pasobra nan no sa kiko ta mantené moderashon. Ke men nos no ta kapas pa pa dominá nos mes ku un glas di biña. Nos tin ku bebe dos, tres, kuater, sinku glas di biña pa nos ta oké. Anto basá riba esei ta nunka ta wòrdu bisá ku hende por bai moderá pasobra hende no tin e kòntròl propio. Ey, ora m'a lesa e koi no, mi mes mester a hari. Ta esei mes, ta esei mes ta loke nos a papia, nos ta bin ta papiando for siman pasá, ku. E edishon promé, si. Si, ku ta p'esei mi a splika kon bin bo ta kuminsá ku unu. Anto despues un par di tempu bo no por keda na unu mas. Pero bo ta komende ke ta bisando bo ku bo por bebe moderá pasobra bo mes si bo keda na unu e ta ok, Eric. Bo ta komende e Pero e no ta realístiko. Juist. E no ta realístiko. Anto ta un trampa. E tin ke ber ku, e tin ke ber ku, ku dominio. Mira aki, ban bisa e polisnan ku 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 Openbaar Ministerie bisa nan bebe moderá ta bon. Wak kinan ta bisa bo? No! Bo nan topa bo riba kaya ta hasi straño, anto bo tin alkohòl den bo kurpa, ta den kamper chikí bo ta bai. Pakiko? Wak, e no ta bai. E, wak, e no ta bai, e no ta bai. Anto mi a splika siman pasá, mi a traha den un fábrika ku ta traha e kosnan ei. Nan ta siña bo, nan ta mustra bo e efekto riba kurpa di hende. Bo dal unu, dos, e efekto t'ei. Anto ami mi ta bisa bo. Oyente, televidente, mihó abstené. Tene bo mes, buska mas informashon pa bo sa, pa bo por tuma desishonnan korekto. I un dje kosnan ku bo por hasi ta buska bo revista. Anto einan bo ta haña tur e informashon ku bo tin mester i bo por sigui hasi mas investigashon i bo mes por saka bo propio konklushon. Kiko ta mihó pa bo. Eksaktamente. Ku e palabranan aki nos ta ban den un break i djis nos stay bek huntu ku bo revista Prioridat. Hey! Bo tabata sa ku e konsumo di alkohòl ta kousa di morto pa mas di tres mion hende rònt mundu? Pues hey, buska bo prioridat pa bo sa mas tokante alkohòl i su efektonan. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo a tende promé ku nos a bai e break. E konklushon si mester bebe moderá òf nò, ta bo mes por sak'é. Pasobra manera bo a tend'el den nos promo, mas ku treshen miyon ta muri pa motibu di alkohòl. Awor Eric, biniendo bèk, si nos tin ku konkluí ku mester moderá, esei ta mi konklushon ku mi ta saka. Dor di ami ku bo tambe tin ku kuminsá bebe pa nos biba mas largu. Bo ta kere, Eric? Ando Dios mester libra. Pasobra wak si nos bai akuerdo ku e estudio di Robin, e ta alergá bida di bo kurason, anto e ora ei ami ku bo nos tin ku kuminsá dal dos drinks pa nos por bebe, pa nos por biba largu. Awor nan a bisa, ami ta kere ku si nos bai kana un mei ora tur atardi, mi ta kere nos hasi nos kurason hopi mas mihó. Mi tambe ta kere. Anto Ma nan ta bisa e pobresa tambe ta pa ta kousa stress ku ta kousa bida mas kòrtiku. Aba spar bo sèn. Poko di poko di un hende a bin konta mi despues ku nan a wak e promé edishon ku kusi mi sa ku ta shete florin pa un serbes si bo bai sinta na un lugá sa Ta nan por konta nos. un un dje kafeetjesnan ei. Mi di wow shete florin. Kòrda bon, si bo spar e kos ei tur siman, tur e happy hournan, bo ta ser un sèn. Kon por laga? Ku bo pasa hopi kos kuné. Sí, bo ta bai un vakansia mes. Despues un aña, dos nei, bo ta kohe sèn, bo ta bai Miami mes, si bo ke. Sigur, sigur. Anto bo ta bin bèk kontentu. Relahá. Relahá. Kurason kontentu manera nan ta bisa. Sigur, sigur. Kier men e konklushon ku nos por saka awe ta No bebe alcohol. Esey ta locual cu mi ta comprende aki nana, pasobra berdad bo no por limita e asunto di bebe modera pasobra sowiso e tin efecto. Si e tabata bon pa nos curpa, anto di dokter lo a recomenda tur hende cuminsa bebe. Anto basa riba tanto estudio cu tin, yun dokter no por bisa bo cuminsa bebe. Al contrario, tende bo ta tende. Stop di bebe. Esei sí bo ta tende. Dus ora ku bo ta. Anto foral, nan ta bisa, nan ta bisa hóbennan sigur ku no. No, kuminsá na binti un bo tin mag, na diesocho. Ah, pakiko? Si e ta alargá bo kurason? Bo ta bisa hende, no, kuminsá kome na diesocho aña, kuminsá bebe awa na diesocho aña? No. No. Hasi ehersisio na diesocho aña? No. Pakiko esei si? Pasobra nos ta bon konsiente ku e tin efektonan negativo riba nos fisiologia. Anto nos tin ku prevení eseinan. Exactamente. Dus recomendabel ta pa laga e alcohol den su boter, spar bo sen, busca bo alegria den ehercicio, den pasa tempo di calidad cu bo famia, cu bo amistadesnan, Sin e alkohòl, pasobra e invershon ku bo ta duna den e alkohòl, e ta duna bo un plaser momentáneo, pero despues e ta duna bo un konsekuensia eterno. Ke men si bo ta tin un plaser di un ora, e konsekuensia ta dura bo dias, lunas, años pa un plaser di un ora. Ke men bo ta pèrdè kalidat di bida i bo ta pèrdè sèn. Anto nos ta finalisá. Den un teksto aki e rekomendá mir'é den página diesun di bo revista, den Proverbio binti un. Telebidente bo tambe por wak den bo Beibel Proverbio binti versíkulo unu. E ta bisa, Biña ta pone hende aktua di un manera bobo. Bibida sterki ta pon'é buska pleitu. E hende bou di influensia no ta aktua ku sabiduria. Kuantu hende, Eric, ku ta bebe no tin pleitu de den kas? E me Beibel mes ta bisa bo aki nana. Anto nos ta tende tur dia, si bo tin un radio, un televishon, to tur dia. Ata bai un grupo den dunga dominó aki ku bebida den man, wow, kon e kos ei ta kaba. Bo por bisa mi, òf den gezelligheid mester dal dos tres, mester bin pleitu. Beibel ta bis'é. Ke men si Beibel mes ta bis'é, ken nos ta pa kontradusié? Pues mi amigunan i televidentenan, esaki ta e parti di e edishon aki di si bebe moderá e ta benefisioso òf nò. Naturalmente si bo ke sa mas di esaki, buska bo revista Prioridat. Pasobra den esun rat di ora aki nos no por abarká tur kos. E ta un revista plat, bo ta mira ke plat, fásil, hinke den bo tas, asina ki bai kuné, abo hende hòmber, bo por lor'é asta asina ki, òf bo ta sintá na dòkter, saka bo ta sak'é, bo ta kué, bo ta les'é. Mira ki diferente kos bo por hasi kuné, ke men e ta unisex. E no ta pa hòmber so, ni e ta pa muhé so, e ta pa tur. Pasobra informashon ta pa nos tur. Bo salú, e no ta mara na ni hende muhé ni hende hòmber. E ta mara na nos kada un ku ta ser humano. Pues buska bo revista Prioridat. Eric, nos yega na final di un edishon. Asina. Bo palabranan final? Mi ke gradisí bo pa e invitashon i mi ta spera pa tur hende ku a skucha, buska bo revista, buska bo informashon, no bai tras di mitonan ku bo ta tende riba kaya, buska informashon i tuma bo desishon konsiente i sabí. Pues esaki tabata tur kos pa nos edishon di Nos Prioridat awe i nos lo kontra ku bo bèk den nos siguiente edishon. Ami Reniska Mutuel realmente ta un plaser huntu ku Eric pa sirbi bo den esun ratu aki. Nos lo topa bèk den nos siguiente edishon ku bo revista Prioridat.